Se bodi nang tenggi kadinto dua nih kaki dua monta abur nganggi daki marina gilir bakun. Se pertama ya ye panang teng jano mulai badakar jawan surnang teng Cangkir. Monang teng takut pas lodus cangkir gini kok. Lus alus lu mempaepon akatis se sariang potre mesem Puspa warna se pentang waksu ada senat tengah betul iya tore ngire Syale lapidule setia hati batas raya dokter barokah teti seto si galak toju nae enggak iya enggak hijauan lambe rui waktu akan kok senante pananteng aja alo sa Iskandar mulai engak janji sembilan janji na patolosan janji na hadapi patolosan kira selanceng apa? Pas asongut-songut semarung mulai sabar sekali nalin saking sayang tak endek Apollo saking sayang tak endek Apollo betian nale ego tak selanceng le eko cak selanceng selanceng kok tak andi bine tiga seorang dalam ate ada masalah peker corak tiga cuma bene coba tiga ne cuma bene bodo nyaria ekan dengan ekalena-len pakun etekani dalam ate kareni seriman asuro hanapi kok nang tengah Iskandar tak nak Iskandar tuan muda mun si tau nang teng made nang teng mun si tau ngecung soro ngecung Mas Juki kok setia hati Sila joker kene kok beda maslah do yoyok juga marjeki adek mak cekal na akal kene koma pada beda mak pada bini nasi ongko lelelelele tapi cemu tantonan bagus aduh talang yuk mari pancasona saking sayang ki
prabu jamu Agentong tak tale juga nong Laris putra sumber urip pada anu cek ngaduk semure kareka pikiran laban pula pak anggeromo betin cek ngaduk semure kareka pikiran nabi tak mare keromban pula pak anggeromo itu sok aki kiai Bebini nasa kali ingat telonten. bini nasi muria ya roha Nah, kong langkong ki menangkah ki kadinto ih ya tak ada apa beun kan lamari nang teng guru iya setiap ajan beun posanga sengek cek posang atas bobo tapi mun ka beureuh timur tak ada apa aja engko bosan ada iya posangga abu nah Kang Mas Hanafi reng seganteng wah taman indah pun alaugi. abit dan kaula tak apolong ban panjenengan Ampos pada harapan jaya Longkularis, Longkularis. rasana eka gila bila tak apolong jadi ongguan royo Kang Mas Hanafi reng seganteng eka polong posang nih Budu mun iki mbok ngerap deki jadi. Berumah munah. Cuk la cute. sang Kang Mas Bagus. eka mimpe lantaran panjenengan Esak si ibun mas selaya. siang ban malam epek kere Misem laku pada Melo do. Kang Mas reng seganteng-gantengan ate Gede kok sesro. Sake kaula Lah. Teko sosro le lapun Kak Parman. Pak Betul. Duki parjeke pun alem bolong. Seini mari akarja. tak bisa lemah epaelang tak bisa Katore selamat datang. Mare tak mare Pancasona. roba nama laku pada ngalebak bayi pun roba Kak Paratoyu wa taman indah. Lekare eman pada banyito Rekare nisar mata kapolong segedang mata kapolong Wa seine Kak Monang rabon mare akar jemas seri. Kang Mas Hanafi kentongan ate Eka polongan Kang Mas Eka andia Rekare empat mata baju jujur tiga paengan janji sembilan Neko adem mare akar jota es. Kak Parman pun aleng bolong. Segenap. Iko badang dungan su ada aresanun topon along polong Wak su adale masari seraja atego. Paraja mabeli tega. Niko su ari eneng pun bulan Bagus. sanun topon along polong polong
Batas Raya Mas Farman juga Adam Yono pada bodoh Kapolong Eka Andi Ais pada bodoh Monjati kabulan tujuan nasegan Wak Cerais Tila yoyok lawan taes ane kok bodoh edito tak usah takut dikali Kalangkong Kang Parman. Mas Parman kene kok pon pada enyak Kak seini mare akarjo tanggal dubolo Kak puna ra apolong ban bula ani kok boda selanceng Kak Parman saya setengah lanceng Kak dia pada Mas Suada Juki eko cak selanceng tina Mas Juki setengah lanceng arwah tak es Kak Adem soroka ada Hanapi Betul. boda Juki Iskandar ale neko semangki Kak Sadek ane kok pun pada ongke adem mare agar arwah bila maslah akrab jokar abah supatlan apa mulai Kak Sosro akrab lapindo masari Nape boleh neko beremas seri Mas Juki bila mas neko la bekar Kak Supat lan Pangeran Patre walai sitingil arwah Kak Marjaki masari nanti pada ngiring Pangeran Selon kene kok Taman Indah Jaga cana pada kompak Taman Indah Pangeran Selon pada ngerem kene kok Mas Juki setengah lanceng dari setia hati Kare ada teh Kak Parman Korpiona dari Kak Tais Semare Akarjo Taes Kak ada mare Batas Raya. Indah family Kak Sati Arwah Joker Maslah Mas Risek Adi Bunga family Tidak Taes mari akarjo salamatan napun mari bagi bula buru hah kelangkong yes kelangkong Bila Kak Pais Sate kampus penia Supat lan Pangeran Patre Pangeran Patre jadi kolong banebula Wak Masari pada Apollo Kak Parman bila Kak Parman le kantona Batas Raya Maraja ane kok pun ada bola Bila Kak Merjai Pesena esolon Wak Kak Adam Kak Andi Cukan pada Apollo Kak ruak Parman. tak es laban adem mabali tengkah hanapi Kak monang laban sosro tak katika Mas Duki betul Arwah itu dia Sadik Kolom penebula nabi Wak seini Kak Sosro pada Apollo Kak Berseri Masahe pada alungku kejipno gede kok kakentong tangga tali pada Apollo alungku juga alungku Arwah Kak Adam Kak Kak Parman Suki. Pesena esolor segan terus super urip Bila Ciao. masih pada motor sakalangkong juga lapindo menangka gikat itu acara pegelaran menangka selanceng sarang palaben gini poni pamangki sandet rang-rang
Mas sandit rang-rang udah bintang kalorong malam Mas Partoyu walah udah bintang along polong Kak Sumar bila apolong katon senengnya Lai iman sandit wa sandit rang-rang cek terona se kalampi batik tuliskan dengan lah batik kandengan gini kok terona se ajencia iya adante kareniser iman betul iya Mas akalampi batik kandengan lah bedong kue ya Dina bula se ajai tak Dina tahu bula se ajai nek berak sal dikit itu cek Pokok bula cek kakebae pangalengan Iskandar iya Pak Marek Dina bula seine senga andi cek rok norok aja iman sandit wa sandit lang pale eran lata kok isa buka kali kocak batik pakan dengan tanto nama cek larang sawawe walah andi taman indah tak kira eka keboy pangaling Garsono ketika bula cek emana bula cek emana tangceng Iya Mas kalampi batik tanto nalarang Tika melekan dengan melekan dengan Kare ada tek katika sorang Saumur paneser iman Paneser Mastik lah tangteng jadi mentilengak ciri not lenoten ben segera ben gerona ben lemesa pada bodo kare kecung kare lokal tak kapra juga di Pangeran Selon gini kok pada Apolong dengan sebuah gending lokal tak kapra Angling Sukowati Natoris selamat datang tak kira nyorot Longgularis Kilongku tak kira nyorot si bungso Longgularis yuk Lepindo selamat jalan Batas Raya selamat jalan Dekok beda ipat Setia Hati selamat jalan Akar je tahun dateng mak tahun betul selamat jalan barokah sekarang kereng Kak Sumar ayah Ratini Mabelia Tengkang Pak C Alham juga ayah Ratini Mabelia Tengkang Gede kok Mabelia Tengkang Mas Ridwan juga Mabelia Tengkang Gede kok le Pangeran Selon Bentaman Indah Andi Mabelia
Partoyu Datorejon ke sekendon Tore Joko aduh ngereng apel Partoyu Taman Indah ngereng jaga yuk selamat jalan selamat sampai tujuan Agam juga di batas raya betul Kerja Eskandar Kapungaan tak mereka Parto yule tanto nama tahabat kita Wak masrik nama beli tengga Mastik nota katik Wak sawawi pun pada yuk Lapindo juga selamat jalan selamat sampai tujuan setia hati bagus itu dia bersama Stikno juga Kong Langkong Mas Ridwan Kasetejana Pangeran Selon juga Taman Indah Mas Partoyu Kak Sumar juga dengan sebuah geding ayak palu lo mampai pon Nikok pada jalan kerja Eskandar 2006 bulan baluk nikah bakatona tuan muda atas nama tak kapra tak marekrong Pak Mat Niwan tuan rumana sesiang bunga pamili semalam rokon pak amili reng Gentong mak tak atale ke Jipno Akar je bulan pedo suro betul Senai panatar jana tahun datang oh mari tak mari juga Sinur salam pada tahun datang Darso tak mari kerong ya torana longku Sinur salam sawawile mare akar raja lokal tak kapratan tona arwah Bentaman Indah Kak Sumar Apolong Ben Bula Kak Yusman Pak Matiwan lokal watak kapra katuana keniko sia kerja tahun datang 2006 lekor wak Sumar gambe tamoy betul Pangeran Selon
Cinor salam mare tak mare pada ngirim apa boleh kak partoyu pon along bolong hila wartoyu calon Ruang kejip nu akan Ibu betul ekor. Tane pada bodoh Ale, Bun. Napa boleh Pak Ratini wa arsidi tak kati kelet Napa boleh Kak Partoyu juga Kak Sawi Aniko lokal tak Kak Pratama Indah Pangeran Selon Teti Seto Kak Sumar wa kejip no mabede ulang tahun suro atep dong atale tak atale Nikah grab fokus Taman Indah Reng Mulya Mas Partoyu calon 2000 betul ekor Gede kok. Prasumar nyona dukungan nali Iskandar tak mare karong segentong sawawile ane kok mabali tega depan se agar raja ruwa ati mabali tega taman indah wakus Cinoro salam mare tak mare Iskandar mak tuan muda ane kok semangki Darsono Ampos Maria pot along Bumasrik nama bali tega wakus Mas Tiknau juga Mas Ridwan Pangeran Selon Aserengan juga Taman Indah Menangka lokal tak kapra tahun datang akar jee di Taman Indah Mas Partoyu calon 2000 betul ekor lu mempeepon akati talang los alos Keting talak le Sepet tasurang Sepenta segede mat sahe selang tengah si dari panele kini kok Kiringan porak temat sahe pasampurna Bila apita along polong tak along polong Lere-lere Bebek Darsono selamat jalan dari sono yuk Taman Indah Pon ngapesa Darsono Pon ngapesa bagus jadi kok Cimoheti mat sahe konang teng Acara lala Kak Masakit Mak lala kulu oh aduh
putra sumber urip gerok bener Kak Suki Cimosane sing nyocok lah gede kok cocok juga benci mohet jadi to cibo lagi itu Pak tenang Orek apa Cek sabar Pak Haji Mosan Cek sabar pauro besongkok ini Ya larang jeraro ya Ih nanjoso anggok saya Sakalang kong opanyo guna Alok kuben Pangestona Cimosa Pangestona Cimosa putra terbuang Walah Tak pare kerem tali berbunga Sakalang kong Cimosa Pangestona segendong mak Pangestona Sonor ya ro si Cimosa ro Duh jadi ya Cimosa nyolor ke atas kotik nahe songkok gini paurop ben sibulan ini Lah jok poros ke mas saya buki kangkok. Cuk juri ya benar engkau Allah pada pesena sih. iya pesena juri iya di kamar lo melialahin boleh engkau songkok pengarah tak buki jo Nang nong. Sih nong apa nang nong kene kok bede harapan jaya Bulan ngale pese cocok Terogia Pak Nago terus cocokan Senyucu Pak Haji Muhet kakak sing ngandi ya bede kenangan lagi ale Aduh sebut nasi tanya aki ka supat Arek-arek epek kere Cat se epek kere Tika sorang Arwah Kak Musa Pacet seiyarep Kak Mat Saes Tila mosa kene kok eko cak Cimosa Kan eko cak aci mare dari Mekah ko Tanto pada ben Cimohet Kene ko mare dari Ka'bah Secimoet tantona bedak ekelung songkok wali Abah supatlan saratos soro pakaluar Soro pakaluar Aduh lain si supat pelati tantona pajat mulai dulu Udah dalam jadi ya Karena pikiran Bukan kok bermula Sekak cek mencar Kak Sujipno Pese saratos le Kene ko abernamira Alantaran le Kene ko soko beresalajo Pacet si iantos kejipno Lantaran kene ko cinta Cak Kak Suki putra sumber urip Du berema biti montak tepe Kak Sate Waka Sadik Eko Cak putra sumber urip Kak Sukianto Aneko Aas Kak Sujipno agentong taatale Harapan jaya Ruwaka Ampos Didi mania Eko Sahe. Cak putra kades langsar Ade kok marinang teng macahe solor Musa Kak Mat Saes Tantona pada Apollo Kak Sani Tidak maca ele Ane kok pon mare nyolor Tidak asmori polong ben bulan Ruak sadek ampos mania Tila supatlan harapan jaya Tanto dari pangeran patre Cimosa mare nyoco
suki Aniko asmuri kabule aberi saratos kak suro iya pak harga ben gula tanto abit setak tak temu asmurilang are ajanci yuk sergap Raja Wali juga Bojur Jaya selamat datang Sumber urip Kak Sadik. lah Musa. depak ke atas coba pangijungnya dulu Jimusa bangi. jenua cih kinga mulai lembek kita ke Mekar tika bulan dari Mekar lah coba tak ngijunga mata angki ya Yongku dah. macam Anyanya lebih kau tadi suari. Motor selamat datang. Tung tung Sergap tak Raja Wali Bojur Jaya. tung tak Laskar Kaca Lokal. Sergap Raja Wali. kerong gula gila kini kok deh kerong gula ke suara nasi mosa di Paman, duh engki jeng beda pon apa jeng sikau Anu, di talung Ratin. bolong paman. Suara dek sekali paman. tigel sana jen kurang-kurang sakone kini mencokok-cokok pagi Ratin Sebelum singgah orang ijung, Haji buat suruh atas suruh kirim kok paman. kini kak tuan muda budaya atas pon Serongkek, Eki serongkek paman. andi kak menongke deh kak Haji Muhammad tidak bening kok tahu kasalerana. Cimohe tiki ongke opo leh lo mari nyocok ke kanje sobu kenci kanje ci Ujau singkak dari keporak. Aiki Singkok istakira undangan. Betul. Paman. Waka Sadik. Sumber urip pada bedeng. Suki sadik sumber urip putra sumber urip iki Asarile pada Apollo. Ane kok Iskandar sepagi Pargoso. Tertak karya sempan repot. Tertak karya sempan repot. Pak Haji Muhedi nekok pernah pada ngirim. Jika akhir putra terbuang, katelon coma dijaga badaan. Anika dari keporang. yo ayo adik kok sadik putra sumber urip dekok pada bodoh Najakanlah indah pamilila semimpin nikah teratan unggun secara sing manis. Karyanya temula dalam ate indah pamilik. Tak kira iman bula atu umak kalau bonus kese paling gampang. laye Asmarile pernah pada ongga. Laskar Kaca Jaya Kak juga Sadik memasuki Alku Margusula berali. bersama Bojur Jaya Karena emang bulan Angkalipun Taufik kira janji tiga seorang kampung talamate. Pak Kalibun Taufik Pon Along ku Bojur Jaya. Wong Polaris Seragap Raja Wali. oh Pak Haji Muhtar atas jalan nganggu sarang nikah pengapi. Tapi boleh sergap Raja Wali atur suit nekok pada alongku atur Sarepot tiga Iya. katusan aku wek noval Coba ke Muhammad Ro. akhir aku wek konhir gini konhir
Laskar Kajang aneh kok pada Apollo baru Wak Dayat Santoso gede kok selamat datang kok Dayat Pocur Jaya Dayat Santoso gede kok Niko katuan apa asmuri gede Taufik apolong ben bulan Ali ya Tak Alita sujibno akan tong taatale Istana Ukir akan tong tak atale wak pada kagip no Baide Dimosa karjana bulan peto asari mun enda ajanji pakun epatipo bila ingat dalam hati rasa tak kuat kak sukian Putra sumber urip Raksa tak suki pada bodoh Nape boleh gentong tak atale kijipno Kene kok pada bodoh Solor Ampos mania harapan jaya Pangeran Patre putra kades benasare pon along Iti sandap alam gadis Banasari juga no Gulares Ape lepot kene kok pada alongku Seeka tangis margena reka reta pengsor andi cecita etekan Bagus Motor sekalangkong juga putra sumber urip kong langkong tak ganti gelen agentong tak atali ampos mania harapan jaya Pangeran Patre